a rich man's world. A man like that is hard to find, but I can't get enough. Like a superbird, trooper, lights are gonna find me, shining like the sun, smiling, having fun, feeling like the number one. Like a superbird, trooper, things are gonna blind me, but I won't be superbird, like I've always superbird. Nola miratu zaituztet kontza honetara? Nik, eta zergatik, hauetako bat nire aita da, eta hori zure egunerokoan ikusi nuen. Ba, joan zaitezte mesedez, joan zaitezte. Ez, ez, ez. Joan zaitezte.